ankor avek linplantasion de International SOS a Moris. Li kler ki nou pe trouv enn pei kouma Moris, deza, li lor lasenn rezional, lasenn an Afrik, an term de so servis medikal. E pou nou, se enn fierte ki zordi nou ena enn organizasion de tel anvergir ki a Moris pou inplant so headquarters. E la, li, se le koordinater de tou le servis medikal ki ena pou fer, ki li konsern rapatriman, ki li konsern mem lezot servis mediko. Mo krwar ki nou dan labonn vwa e nou, nou bizin kontigne kom gouvernman, vi ki nou vizion, sete fer Moris vinn enn medical hub, e sa fit tre, tre bien la, e nou trouve ki vreman ki lesoz inn bouze, e mintnan nou a enn lot nivo an term de servis e an term de koordinasion e an term d'enn zwer ki nou ena, enn player o nivo rezional, o nivo mem internasional, mo krwar, lebaz li la, e ki nou bizin kontigne travay, kontigne ogmant nou vizibilite dan le servis medikal. Ou finn dir dan diskour, nou pe zwe lokal, nou bizin internasional. Ki bizin ki nou bizin fer pou nou ariv sa nivo internasional la? Alor, nou, se vre ki nou bann servis li baze lor lapopilasion morisienn, ki li dan le piblik ou dan le prive. E mintnan, nou apele osi pou enn mayon dan tou seki pe arive an Afrik, dan bann diferan pei kot International SOS li prezan. E la, Moris li vinn kom le koordinater, kom enn pei ki permet li donn le diferan koordinasion an term de servis. Se ankor, vedir, nou ariv a enn lot nivo dan le servis medikal ki nou donn pa selman lapopilasion, mintnan a larezion. Me mo krwar se deza enn gran pa an avan. Se enn gran pa pou le sekter tourism medikal osi, ou dir dan ou diskour. Se enn pa, pa selman pou tou bann konpagni internasional ki inplante dan bann diferan rezion d'Afrik, a Moris osi, e osi pou le touris. Kan nou koz enn gro volim de trafik ki ena ant Moris e bann diferan pei, e sa vedir ki deza la ena enn koordinater ki li prezan pou fasilit tou le bezwin mediko dan sa sekter. Me eski sa servis la kapav, parfwa ena dimoun tom malad a Agalega, nou koz de ka Saint-Brandon, petet Rodrig mem, enn... Kan sa bann servis parey, li permet nou gagn bann servis atraver bann organizasion tel ke, pou ki li permet nou osi servi lefikasite, larapidite pou bann prop Morisien ki pe travay zordi zour dan diferan pei d'Afrik, e sa permet nou osi donn bann servis a bann Morisien, e kan nou ena enn lazans koordinater, li biensir fasilit boukou de soz dan kouma rapatrie bann dimoun ki pe travay dan diferan pei a Moris.